Kapan marketing song ang botini norok ni bagai norok ni buskango rikne tak mani surung mani no kacha bidi tu bi phakya kan ro bidi no paya sakjora nai tongdi norok ta tandi iske tak khaji nor haikya no paya sakjora nai di tai norok ani bidi no sasak khangka norok subscribe kharti tai norok ani channel no kotalogoi tongke haina haima sapiro subscribe khadi kasuk no norok paya sakjora nai tongdi ambai লাগাও সাবলা সা